Вӑл тӗрлӗ ҫӗршыв театрӗсенче 44 ҫул кӗрленӗ. Французсен ҫыравҫин Марк Милотин «Боим-боинг» пьеси сцена ҫине час-часах тухнӑран ӑна Гиннес рекорчӗсен кӗнекине кӗртнӗ. Ҫак самантра вӑл Шупашкарти вырӑс драма театрӗ сцени ҫинче янӑрать. Ҫак спектакле 55-е яхӑн ҫӗршывра 18 000 хутчен вылянӑ. Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ Владимир Красотин та тӗнче шайӗнчи палӑрнӑ пьесӑна Чӑваш Енри сцена ҫине кӑларма шутланӑ. «Боинг-боинг» пьеса ҫамрӑк архитекторӑн юрату мыскариллӗ, кӑсӑклӑ ҫул ҫӳревӗ ҫинчен. Вӑл пӗр хушӑрах виҫӗ хӗрпе тӗл пулать. Вӗсем виҫҫӗшӗ те стюардессӑсем, тӗрлӗ авиалинире ӗҫлеҫҫӗ. Сивӗ чунлӑ нимӗҫ пики, ҫепӗҫ те илӗртӳллӗ француз тата хастар американ хӗрӗсем. Архитектор вара хӑйӗн кун йӗркине меллӗ расписанипе йӗркелет. Чылай вӑхӑт хушши унӑн юратнӑ пикисем пӗр-пӗрин ҫинчен пӗлмеҫҫӗ. Ултавпа инҫе каяймӑн ҫав, часах вӑл уҫӑлать. Бернар пурнӑҫӗ вара тӗрлӗ камитлӗ лару-тӑру серепине кӗрсе ӳкет. Пьесӑри ӗҫ-пуҫ 60-мӗш ҫулсенче пулса иртет. Артистсен ҫи-пуҫӗ сценӑна илемлетни тата илемлӗ кӗвӗ ҫав ҫулсенчи хӑтлӑха парнелет. Пьеса лартнӑ чухне ятарлӑ эффектсемпе те усӑ курнӑ. Пысӑк сцена ҫине хушӑран боингсем курӑнаҫҫӗ. Унпа тӗп геройӑн юратнӑ пикисем вӗҫсе килеҫҫӗ, вӗҫсе каяҫҫӗ. Спектакль премьери ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Вырӑс драма театрӗнче пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Антон Вовк.